Ia nambegipa cholna anga skanggipa Isolko mitelbea. Maina ia somoio angna Isolni kattako aganna cholko on·enga. Gnigipao Redemption Evangelistic Ministry-ni dilgiparangko mitelbea. Maina ianona angko Isolni kattako aganprakna angko okamaha. Ian angnade dingtangmancha nambegipa chol ong·a. Da·alna je Sastroni bakko anga ra·bachim, uko an·chingni noabirangoni poraiataha. Anga uko poraiatna nangnikjaenga. Knatobegipa gitko ring·anggipa nogipakoba anga dingtangmancha mitelbea. Uamang sakgnina Isolni patiani ong·china aro Nokgipana bimjipao dangdike on·china. Da·alona angni ra·bagipa theme-ara papni aro siani niamoniko Kristo Jisu angko jakgitel ong·ata. Kan·dike Isolo bi·na. O Apa, nang·ni mikkango chinga an·tangtangko bamate nang·na dangdike on·enga. Ia somoio nang·ni kattarangko anga bilgribegipa mande ong·oba, nang·ni okamako man·e, da·alna nang·ni tonongako man·e, anga iano chadenga. Maidakode ia olakkianio bang·a manderang patianiko man·gen. Uandake na·a angko ra·china, knatimsoenggipa sakantinaba Gisik Rongtalgipani bilo parape·ani ong·china, aro angkoba da·alo na·a bilake jakkalchina. Pakwate Jisuni bimungo bi·aha. Amen. Sastro Romrangna odhai 8, pod 1-oni pod 4-ona, anga pod 2-ko poraiatna nangnikenga. Iano Paulara Romrangna odhai 8, pod 2-o janapgipa kattako anga dingtangmancha da·alna baseaha. Maina Kristo Jisuo janggini gisikni niam papni aro siani niamoni angko jakgitel ong·ataha. Paul iano minggni niamko janapaha. Janggini gisikni niam, papni aro siani niam. Jakgitelani orto Isolni gisikni bilchi mandeko papni bichal ba sastioniko jakgitel ong·atani. Aro papna matnanga man·e noroko siaoniko piokani ong·a. Jakgitel ong·ataniko darang mandena nanga. A·songba, jatrangba, songnokrangba, aro pilak ong·tailaigiparangba nanga. India a·songba bilsi 73-na skangde British government-ni sasonni ning·o a·songni manderang bang·a sinjetanirangko man·achim. Indiba, unoni 1947 bilsini August jaoni intal uamangni sasononiko jakgitel ong·atako man·aha. Da·ode India a·songni manderang jakgitelanio pilak namgnirangko man·engaha. An·ching history-oniko uina man·a, gitcham chasongni salrango Negro manderangko nokkolna palaha. Aro uamang bang·a bilsirangna nokkol itako man·achim. Indiba uamangba jakgitel ong·atako man·aha. Israel jat gimik Egypt a·songo bilsi 200-mangna nokkol ita man·aoniko Isol an·tangan Mose aro Aronko watate Egypt a·songoniko uamangko rimongkate jakgitel ong·ataha. Angni da·alo na·simang baksa chanchirimna ra·bani a·bako ian jakgitelani gimin ong·a. Chong·motan mande sakantian papni aro siani niamoni jakgitel ong·atako man·na nangchongmotgipan ong·a. A·gilsakni darang manderangan ia Isolni donsogimin siani niamoni jokjawa. Maina be·enni aro janggini siako Nokgipa Isolan donso man·aha. Sastro agana, a·gilsakni mande jat gimikan papirang ong·a. Maina pilakan pap ka·aha, ine Rom odhai 3 pod 23-o agana. Jisu agana, pap ka·gipa sakantian papni nokkol ong·a. Uko Jon odhai 8 pod 34-o agana. Isol papko aro papni namgija kamrangko mitchia. Uni gimin ua papni sasti siaoniko donsoaha. Romrang odhai 8 pod 2-o Paul minggni niamrangko janapaha. Skanggipa papni aro siani niam, the law of sin and death. Siani niam mingbongako Baibelo janapani donga. Sagipa, ia niamko Isol Adamna Eden bario skanggipa on·chengaha. Barini jatchio donggipa bolni biteko cha·na beng·achim. Isol aganaha, maina uni biteko cha·ani salon na·a sichongmotgen. A·bachenga odhai 2 pod 17-o an·ching uko nika. Iano skanggipa mande be·en aro gisikni siani saoko man·aha. Gnigipa niam, Isol an·tangan agana pap ka·gipa mande sigen, Ezekiel odhai 18 pod 4-o. Gittamgipa niamara Paul agana papni dormaha sia, Romrangna odhai 3 pod 23-o. Brigipa niama, Ibrirangna chiti segipa agana, aro changsa sichina, aro un ja·mano bichalko manderangna donsoaha. Ibri odhai 9 pod 27-o. Bongagipa, Isol Johanna parape·anio aganaha, ian gnigipa siani ong·a. Ua wa·alni wari. An·ching uko Parape·a odhai 20 pod 14-niko poraiode an·ching nikgen. Gnigipa niamara Kristo Jisuo janggini gisikni niam, the law of the Spirit of life in Christ Jesus. Romrangna odhai 8 pod 2. Anga da·sio jekon poraiataha. Kristo Jisusa mangmang pilak mande jatna ka·dongani janggini gisikni niam ong·a. Jechin papni aro siani niamoni Kristoo bebe ra·gipa jakgitel ong·atako man·a. Kristo Jisuan papni saona matnanga man·gipa mandeko siani niamoniko brepilna an·chitangko on·chakaha. Paul an·tangba iako name u·iahani gimin an·chingna sakkiko on·e agana. Maina Kristo Jisuo janggini gisikni niamoni angko jakgitel ong·ataha. Uko an·ching Rom odhai 8 pod 2-o nika. Uni gimin mande sakantian skanggipa an·tangni papo nokkol ong·e dongako aro papi ong·ako uina nangchongmota. Haida saobarang iani gimin olgroke ra·e srete ong·gija dake chanchinaba donga. Angade papni namgija kamrangkode ka·ja. Da·o dipet rongtale aro name janggi tangengani gimin papni nokkol ong·ja ine chanchinaba donga. Indiba Sastro agana an·ching pilakan pap ka·aha. Maina papko dakgijagipa saksaba gri ine Sagipa Rajarangna odhai 8 pod 46-o Isol agana. Mande an·tangni skachi papni namgija kamrangko ka·ahani gimin papi ong·a indake ong·ja. Indiba mande papi ong·ani giminsa pap ka·a. Isolni katta agana, Adamni manigijachi bang·ako papi chanaha. Romrangna odhai 5 pod 19 agana. Daudba agana, nibo, namgijao angko ba·aha, aro papo angni ma·a angko okgo keaha. Gitrang 51 pod 5-ko niode an·ching nikgen. Uni gimin mande atchiaonin papi ong·a. Aro ba·kapaonin papi ine chanako man·aha. Gittamgipa angni bakba da·alo pointara. Piokani miksongani. Piokani miksongani. Isol mandeni be·en bikap aro janggi gisikko dakani miksonganian an·tangko mande ra·china dakaha. Uandaken mandeni be·en aro gisik Isolni Kristo Jisuo piokgimin ong·a. Ia pioka kattara, redeem, English-chi jekon agana. Ia kattani miksongara damchi brepila aro groko bon·srange chota. Kristo mandena papni siani niam groni damko bon·srange on·chakaha. Kristoan an·chingni pal sao nangako man·e, an·chingko papni siaoniko piokaha. Maina sea gnang, bolo kadia man·gipa sakanti sao nanga. Iako Paul Galatiarangna odai 3 pod 13-o aganaha. Ephesiasrangna odai 1 pod 7-oba Paul agana. Jeo an·ching uni an·chichi piokako chong·motan uni ka·saani gamchata gita an·chingni namgija dakanirangko watako man·aha. Pile, Kolosirangna odai 1 pod 14-o Paul apsan daken agana. Aro jeo an·ching piokako, paprangko watako man·a. Titus odai 2 pod 14-oniko anga aditako anga poraiatna sikenga. Titus odai 2 pod 14 iano indine agana. Ua an·chingni a·sel an·tangko on·aha. Maikai ua an·chingko pilak namgijaoniko piokna aro nama kamo bimchipgipa manderangko an·tangna gamtang ong·na rongtalatna man·gen. Manderangko gamtang ong·na rongtalatna, purify himself, his own special people, English-chi agana. Purify for himself his own special people. An·tang gamtang ong·na manderangko rongtalatna. Gnigipao, ia apsan podoniko an·ching nikna man·gen. Nama kamo bimchipgipa manderang ong·atna man·gen. Ia minggni miksonganina Nokgipa Isol an·chingko pilak namgijaoniko piokaha. Paul bebe ra·giparangna agana. Aro na·simang an·tangtangni ong·ja. Maina na·simangko damchi breaha, uni gimin na·simangni be·enrango aro gisiko Isolko rasong chaatbo, uarang Isolni ong·a. 1-gipa Korintirangna niko an·ching odai 6 pod 20-ko niode, ia podrangko nikna man·gen. Brigipa point, ian angni bon·chotgipa point ong·a. Piokani gamchata mandapani. Piokanio gamchata mai mandapani gnang? Isol inditan ka·sabegipa ong·ani gimin mandeni papi ong·e aro papni nokkol ong·e jringjrotna gimaaniko namnikja. Ua mandeko niamni sao siaoniko jakgitel ong·atna sikaha. Uni gimin siani niamoniko an·chingko piokna Kristo Jisuni gamchatbegipa an·chichi an·chingni paprangna marangni groko chu·soken chotahani gimin an·chingni gro bon·aha. Iakon gitko segipa Kandura Momin. Kandurako na·simang pilakan uitoka, saobarang uijaengnaba donga. Uan Tura RC Road-o donggipa saksa gitcham an·chingni dilgipa ong·a. Da·o Ada Llewellyn R. Marak aro Ada Groverni pagipa ong·achim. Ua git number 191-ko ua pe·ao ua indine agana. Jakgiteljok an·ching gro bon·aha. Jisuan on·jok joksranganina, Kristo piokjok chu·soken uan an·chingko jokatsranga. Kristo Jisuko bebe ra·e ra·chakgiminrang janggi joksrangaha ine tangengmiting on·katsae ka·dongaon janggi tanga aro bebe ra·ao dongkama. Bebe ra·gipani ian salgiko man·na ka·dongani aro nama uiani ong·a. Maina Gitel Jisuan agana, beben anga na·simangna agana, bebe ra·gipaan jringjrotni janggiko man·aha aro bichal ka·ona re·baja. Indiba siaoni janggiona bataha. An·ching uko Jon odhai 5 pod 24-o nika. Sakgipin gitko segipa Reverend E.G. Phillips, jean an·chingni gitchamgipa missionary ong·a. Ua git number 302-o ua indine agana. Jokga man·aha, Isol brejok, an·chichi tale gisikchijok. Janggi jokako man·anian bebe ra·ani namgni ong·a. Aro uan an·chingko piokani salona kenmangija dongna gisik rongtalgipachi ua mohor su·aha. Ephesus odhai 4-o pod 30-o iako Paul agana. Bang·bata manderangan papni aro siani niamoni an·tangni janggi jakgitel ong·atako man·anigimin uigija dongenggiparang donga. Uamanga paponi jakgitel ong·atako man·ana bate Isoloni jakgitel ong·e dongna namnikbata. Uandaken uamanga Isolko uija, Isolko am·ja, Isolna kenakoba uija, uko olakkija, uo bi·rongja, uni kattarangko knatimna sikja, aro uni songnokni nama kamrango bak rengsikoba ra·na gisik nangja. Uarangan Isoloni chel·e uoni jakgitel ong·e dongani kamrang ong·a. Da·alo iako knatimsoenggipa angni ka·sara jongada noabirang aro ripengrangoni saoba uara na·anma? Indake ong·engode, da·alo na·a papni niam siaoni aro namgija kamrangoni jokatako man·na sikenma? Ia gital 2021 bilsini salrangko Isolni an·chingna ka·sae ondapengara nama cholrangko an·tangtangna ra·china on·engasa ong·a. Batanggipa 2020 bilsio a·gilsak gimikko bang·a a·songrangni manderangan COVID-19 pandemic-ni a·sel lakni lak sae siangaha. An·ching India-ni manderangba bang·en badita bilakrang siaha. Indiba nang·ko da·alona tangna on·engara haida uan nang·na ka·sae nama cholko ra·na, cholko na·a ra·china ondapenggipa salrang ong·naba donga. Unigimin anga da·alo knatimsoenggipa sakantiko iako gisik ra·atan baksa didiatna namnika. Hai sal man·mitingon nama cholko ra·e Isolni ka·sae nang·na indin on·enggipa janggi jokataniko ra·chakbo. Na·a an·tangna dikdiksa somaiko ra·e Isolni mikkango na·a an·tangko bamate on·bo. Aro Gitel Jisuko nang·ni jokatgipa aro uan Gitel Isol ine ra·chakbo. Maina Gitel Jisu ine nang·ni ku·sikchi ku·rachakode aro nang·ni ka·tongo bebe ra·ode, na·a jokatako man·gen ine Romrang odhai 10 pod 9-o agana. Gitelan gisik ong·a. Aro Gitelni gisik jeo donga, uno jakgitel ong·ani donga. Gnigipa Korintiarangna odhai 3 pod 17-o iako Korint mondolini manderangna Paul aganaha. Unigimin Depante na·simangko jakgitel ong·atahode, na·simang jakgitel chong·mot ong·gen ine Jisu Jon odhai 8 pod 36-o agana. Ian tanggipa Isolni katta ong·a. Knatimsoenggiparangna Isolni Gisik Rongtalgipachi parape·ani aro jokatani ong·bachina angni sika aro bi·a. Amen.